Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Sigit Channel. Kali ini saya membuat acara podcast yaitu Jagong Gayeng. Jagong Gayeng. Ini adalah episode perdana untuk Jagong Gayeng di Sigit Channel. Terima kasih para penonton Sigit Channel. Kali ini ada bintang tamu. Bintang tamu gunga nyari studio nih guys. Jadi ini bosone dicampur-campur. Basa Jawa ya basa Indonesia. Bintang tamunya tidak lain adalah Ketua Ketoprak Wangsit Gumelar. Mula kula dandane cara ketoprak. Siapakah dia? Anak saya Wangsit Winursito. Selamat datang di Jagong Gayeng. Siap-siap. Mas Awan. Iki nggak nyari studio Mas Awan. Fasilitasnya lengkap ya Pak. Alhamdulillah. Karena kondisi Bapak Ramayang ini terusan gawe kesibukan, gawe acara podcast Untuk meluapkan beberapa ide yang tidak bisa dipentaskan begitu kan. ya. Sini podcast ki nganu apa Jagong Gayeng ki sejujur Sigit Channel dapat ide dari channelnya Awang HD. Kalau aku gawe Jagong Gayeng mergo channelmu gawe rembug bener. Nah niki Rembug bener. kanca-kanca Sigit Channel sing penasaran acara rembug bener gene Awang HD. Niki dikenalke niki anak kula sing barep niki. Jenenge lengkape Wangsit Winursito. Lahir Di Solo. di Solo. Kelingan ora ini rumah sakit di coba. Rumah sakit Kasih Ibu. Wah, rumah sakit Kasih Ibu, bener. Rumah sakit Kasih Ibu kuwi Jalan Slamet Riyadi Cedak Purwosari. Dia lahirnya sesar ning Kasih Ibu lantai berapa? Pokoknya ning kamar VIP. Tahun 2005 7 Agustus, Bang. 2005 7 Agustus. 7 Agustus. Wah, ini ki nganu sampean tamu perdana ning nggon podcast Jagong Gayeng. Saya tak takon. Cah nom-nom saiki do rembug podcast. Sebenarnya podcast kuwi apa wong jadi padahal penonton Sigit Channel kan ya ono sing nom ono sing tuwa. Podcast iki piye menurutmu sebagai anak muda? Nek ini menurut saya pribadi podcast ini kayak radio nih bukan radio. Nek radio kan ide nek pengen ngrungokke iki kan harus tertib jadwal. Kalau podcast enggak bisa didengarkan kapan saja, di mana saja. Sepenting gawa HP karo internet. Wis cukup. Kuwi aplikasi Apple ya? Nggih. Jadi betul. Sejarah podcast niku sak ngerti kula lho. Niku tenggone Apple. Di Apple itu ada aplikasi namanya podcast. Terus merambah sampai Windows dan sebagainya. Jadi cuma tidak di Apple sekarang ini. Iya, aku tahu nggak aplikasi podcast jenenge radio Sigit apa Sigit Channel apa lali. Niki kan musim corona. Niki Wangsit kelas 3 SMP 2 Rembang. Gedene semene. Iki nek prai pirang-pirang sasi piye perasaanmu, seneng apa susah apa piye ngono, Bang? Ya, jadi merongos. Tidak memiliki sebuah gawean. Biasanya ning sekolah niku penak kan apa jenenge Nadianto PR kira penak ning bisa jadi pengisi waktu. Sisi negatifnya ngene ku, ora duwe gawean, kuntrang-kuntrung, turu. Ning sisi positifnya banyak berkarya. Sisi positifnya banyak berkarya, nggih. Karyane wakeh ning Awang Ade. Napa niku berarti iki lak mongko iki menginjak bulan-bulan kelulusan. Nah, kudune lulusan Kudune nih UN. UN ki ujian negara apa ujian nasional? ujian negara katanya. Ujian negara. Lah iki ora ujian karena corona, tapi pasti lulus. Berarti kamu adalah alumnus corona. Ini ora ujian tapi lulus karena ini kebijakan dari pemerintah pusat. Jane sekolah ya ngono ora usah tinggal-tinggal. Sing penting lulus. Tur apa ku ya nek ngarani
sistem pendidikan nek menurut sampean lho cacah saiki SMP. Mergo SMP ne bapak karo SMP-mu kan wah, bedane ado. Bedanya napa Ben? Zaman bapak iki tertib-tertib. Biyen ki SMP kuwi sing nganggo sistem pelajaran CBSA. Malah ora tau krungu aku iki. CBSA cara belajar sistem aktif zaman biyen. Wis buku wis kuwi ora tau gonta-ganti dadi kompak seluruh Indonesia pelajare diulangi guru kuwi. Tapi saiki kan beda-beda sekolah, beda-beda buku, beda-beda apa materinya. Lah iki nek menurutmu pendidikan saiki untuk dirimu sendiri loh, untuk dirimu sendiri asik apa ora apa piye? Nek aku sih ngarani gak asik. Gak asik. Iki pernah pelajaran PKN. Gurune PKN ki singkatane pendidikan kewarganegaraan. Kewarganegaraan. Cara bapak biyen PMP, pendidikan moral Pancasila. Gurune Pak Nurhadi. Halo. Pak Nurhadi. Pak Nurhadi kan cari bapak kuwi. Iya ta. Lasem toh? Karang Turi. Jadi Pak Nurhadi itu pas pelajaran itu kamu ini sebagai siswa itu harus memiliki rasa penasaran. Kamu ini kok gak ada rasa penasaran? Ini kabeh karo kabeh murid. Iki pelajaran PKN kuwi kok gak duwe rasa kepengin tahu lebih ngono lho. Nah, aku kan sebagai murid sing rada piye ya? Cara ngono rada belingan ya tetep jawab lho, Pak. Ternyata beling. Nyuwun sewu, Pak, ngono. Piye le? Kita kurang bingung. Ngeten lho, Pak. Nek jenengan kalau ngomong bahasa Indonesia aja kalau tidak semua siswa dan murid itu tertarik dan ingin tahu tentang pelajaran yang PKN, mungkin maksudnya tidak dalam satu jurusan PKN. Semua anak itu diceritakan itu untuk penasaran pada beberapa hal yang berbeda. Nek kan jelas seni. Penasaran dengan seni. Iki piye to? Lakon kok ono sing gak masuk akal piye? Akhirnya saya mencari jalan piye lakon ben masuk akal. Tapi nek pendidikan PKN kan tertarik piye meneh takon tertarik ora? Tertarik wae ora. Pendidikan kewarganegaraan. Penting dadi warga negara Indonesia sing apik ngono ya. Waduh, kuwi dadi kurang asik ya. Dadi ini kritik untuk Pak Menteri. Ternyata kurang asik ini Pak Menteri untuk anak-anak muda. Mungkin dengan Menteri Pendidikan yang baru mungkin bisa menyesuaikan dengan kondisinya pemikiran anak-anak sekarang yang serba canggih gitu. Ya sepemasa begini Pak Sigit, ketika ada anak yang memiliki bakat di bidang multimedia tapi dia di sekolah kan nggak ada jurusan multimedia, mungkin jurusan matematika, IPA, Indonesia, ini soal ini ketok goblok, ketok bodoh ra iso ngopo-ngopo ki mesti di mata para guru-guru dhek iki bodoh. Kok kowe gak duwe semangat nggo sekolah? Kok ora nek ketertarikan ngono piye to? Padahal upama wae dekne mlebu ning sekolah multimedia, wah mesti karyane ra umum, ra ukur. Saking dekne sudah memiliki jiwa. Soalnya oh dekne kerja ning gone multimedia, wis passion nih, sudah bakatnya, sudah bidangnya. Jadi iya, aku sempat memiliki pikiran ketika ada sinau sing gak sesuai bidangnya. Iya, rasanya jelek lho. Ora sesuai bidangnya jelek. Tapi kowe kudu eling lho, iki SMP lho. SMP itu sekolah menengah pertama. Jadi urung penjurusan. Ku nek wis SMP lagi iso SMK dan multimedia. Saya setuju dengan itu. Tapi kan kembali dengan tadi pembahasan Pak Nurhadi wau. Iya. Kamu gimana kok tidak memiliki ketertarikan pada gini. Dengan sak kelas plus ngerti Pak Nurhadi nerangke kabeh sudah ngantuk kabeh. Ampun juga. Bareng wis kelas 3 wis genah jelas lulus wani ngritik gurune. Itu Pak Nurhadi. Iki nganu untuk bapak-bapak ibu guru cah-cah sakniki kan kritis-kritis. Terus nek pelajaran agama. Oh, nek pelajaran agama guruku penak kok. Penak. Oh, berarti dekne gak monoton, gak mau meneng buku gak. Sing paling mau ora mau senengi nek sekolah SMP ki pelajaran apa, Bang? Pelajaran apa ya paling tak senengi? Oke, janjane sih. Wah, kacau yo. Matematika. Lah itu, betul sekali. Bahasa Inggris enggak patek. Saya mudeng-mudeng. Kalau bahasa Inggris saya mendengarkan itu pasti mudeng, tapi enggak bisa mengartikan. Yang mudeng mesti dimaksud. Wah, itu berarti pelajaran bahasa Inggris campur kebatinan. Kebatinan mudeng. Mengartikan ra iso. Oh, nggih. Wah, ya. Pancen ya. Ketika corona sekolah wis
menyatakan lulus apa urung? Belum, Belum ya, belum menyatakan 100% lulus. tapi yakin lulus. Ketoke ngono. Lulus. Setelah ini melanjutkan ke SMA. Iya. Golek SMA sing piye? Upama kowe iso duwe pengangen-angen cita-cita aku pengen sekolah ning SMA apa ning SMK sing ngene sesuai karo atiku piye? SMA sing mau kepingin piye? SMA sing kira-kira ketek seru sing siji mestine kumpulannya rapati pinter. Pasti Pasti aja pinter pinter dhewe. kabeh lah. Ngono. Aku ki nek kumpul cah pinter-pinter mesti ketok don dhewe kaya wah kalah saing ngono iki kok. Berarti sik bapak goleke daftarke SMA sing anu. Biasa-biasa wae. Biasa to. Aja pate favorit lah ngene lah. Wegah kok. Aduh, piye ngono. Terus kuliah juga dadoh, engko nek dadoh ketoprak wangsit gemblar piye? Nah, kalau saya ini Pak, iki akeh wong sing WA aku. Iya. Kowe terus kening SMKI, Bang. Jawab, ora. Lah ngopo? Lah aku ning sore iso ngetoprakno, Bro. Oh iya jawabane ngono tok. Wah, ya. Iki dia tidak tertarik ke SMKI. Mergo nek ditinggal ketoprake nganu ngombang-ambing mergo Wangsit Winursita iki awange ketua ketoprak Wangsit Gumelar. Oh. Ayo terus golek SMA sing santai-santai wae nek kira-kira. Berarti nganu ya. Sekolah ya sih munggo pantes-pantesan ngono piye ya? Pantesan. Iya pantes-pantesan ya. Ben ketok patut karena zaman sekarang menurutku lho, Pak. Wong anggere nonton iki apa ya? Cara ngono starta SDM mesti ditonton dari lulusan tingkatan ndi ngono. Padahal belum tentu ya. Malah belum tentu. Ketika lulusan kuliah ya ono sing Pradaya Tata Krama Subasita. Bisa orang di Tata Krama lulusan ratoman bangku sekolah apa piye? Padahal nganti kuliah sih. Heeh. Wis akeh ngono kuwi. Ya, iki rada berat iki. Dene ora pengen sekolah dhuwur-dhuwur sing penting dalang karo ngetoprak. Ini dandane wis kaya Raden Mas Sosro Kartono, kakake Raden Ajeng Kartini. Iki berarti cara dandan piye? Modifikasi antara Jawa dan Niki kula nonton ngene film Bumi Manusia. Bumi Manusia, filme Hanung Bramantyo. Saudarane. Jadi ninggal iki jerone nganggo beskap sing jero teni iki lho, Pak. Njabone nganggo cas. Wis ngono wis duweni pitane kene. Kita kostum gabungan Belanda karo Jawa ya kuwi. Sepertinya seperti itu. Oh iya. Luar biasa iki tadi. Mergo niku awang niku senenge nganu. Anak kula sing barep niku senenge siji main ketoprak mbiyen dalang, cilikane dalang. Tapi saiki dalang isih seneng ya, Bang? Masih suka. Oh, masih suka. Dalang suka, terus ngetoprak. Dia sutradara film, membuat film. Di channelnya Awang HD itu sudah gawe film judulnya Bocah Zaman Saiki apa piye lali. Ya, bocah zaman saiki. Bocah Zaman Saiki. Film pertama yang saya direct sendiri dan saya jadi sutradara sendiri, menjadi penulis naskah sendiri, menjadi apa-apa sendiri pokoknya. Kelas piro? SD. SD cilik banget. Pokoknya pas ditumbas kayak duwe kamera Nikon pertama D3 piro lali aku. Langsung semangat niku gawe video-video nan. Jadi ini kan gawe studio anyar spesialis khusus nggo podcast karo nggo musik-musik rekaman musik-musik. Kira-kira menurut pandangan anak muda adanya studio di Sanggar Cakraningrat misalnya untuk direntalkan lah. Yo sipo sing arep main musik arep syuting YouTube ning kene ngono menurutmu kira-kira menurut pendapatmu setuju ora? Nek saya setuju karena mengingat dan menimbang bahwa studio musik di Rembang itu tidak banyak. Tidak banyak. Apalagi kalau kita menyediakan fasilitas video, rekaman, itu semakin tidak banyak lagi. Cara menurut soalnya eksis ya. Pak anggar rekaman pengennya di sak video ini kok iso diupload neng YouTube channel YouTube masing-masing. Ini Jagung Gayeng jane piye? Sok ini antara bapak karo anak sok Gayeng iki sok angel. Tapi Awang iki termasuk Gayeng dek ning. Termasuk Gayeng dek. Kelas 3 SMP lho niki, Bro. Kelas 3 SMP ngombe sik, Bro. Dedeke kaya Werkudara. Gede,
Tapi iki ora secara kebetulan. Nalika ibuke mbobot, biyen bapak pesen wayang Bratasena Pradamas, tapi cilik. Rencanaku somben anakku nek lahir ben dadi dalang. Cuwilik. Somben tak pendem ning ari-ari. Tak pesenke ning Sukoharjo. Wayang wis dadi urung lahir, Mas Awang bareng lahir kok. Ndah lahire kaya Bratasena. Mbuh kebenaran mbuh ora ya. Bungkus dadi apa ya sesar. Disesar. Disesar bareng wis disesar ning rumah sakit kasih ibu. Saiki kelas 3 SMP gowedine kaya Bratasena gowedi. Mbok menawa numusi wae piye ra ngerti tapi sing ginah sing beda antara Awang karo Bratasena, Bratasena duwe kuku iki ora duwe kuku. Duwe tapi cendhek ding. Pertanyaan, pengen dadi dalang apa pemain ketoprak? Sebenarnya saya itu bermain ketoprak itu karena ingin mengambil ilmunya. Oh gitu ya? Nunggu pancatan? Iya, karena menurut saya ketika pemain ketoprak pindah ke dalang itu apik ramum. Gitu. Jadi pemain ketoprak pindah ke dalang apik ramu. Berarti dalang-dalang ya kudu sinau ketoprak ya? Nah itu harus karena tata blocking, bahasa, intonasi, semua itu mesti ketoprak diperhitungkan. Kalau saya melihat dokumen wayang dulu tuh wayang mau ditancap ketok, apa tidak ada gerak, tidak ada dramaturgi, tidak ada cuman diam kaku kayak patung. Kalau mungkin saya kan membuat formula baru mungkin dengan mengambil semua apa jenenge formula dari ketoprak saya pindahkan ke wayang. Saya tuh salah satu dalang yang saya kagumi itu Pak Sukron Suwondo. Weh, Pak Sukron Suwondo Blitar. Okay. Kenapa saya kagum? Karena beliau berhasil membuat wayangan yang menurut saya sangat terkesan bagi saya. Wih, bapak biyen ngefan karo Pak Sukron itu kan bapak Mas Kangkom karo Om Yoyok bareng. Kuwi tahun era 98 Mbah Sukron pertama main di Solo itu Rebo Legen. Rumahnya Pak Anom Suroto itu bapak masih SMKI nonton pertama. Kaget. Kok iso debat jejer siji ning Ngastina seperti urip terus durna golek apa ning toilet dan lain-lain. Setelah itu terus wayangan yang isi reformasi ke Garing dadi ratu. Wah, berarti Mbah Sukron luar biasa. Padahal wayangan Mbah Sukron dengan iringannya ketoprak ya, ciri khas serpek ketoprak. Itu membuat warna baru. Bapak kan tahu apa sadurunge TA itu tugas akhir. Mbah Sukron juga termasuk narasumber Bapak. Bapak nyempirso. Pak kok ciri khas wayangan jenengan ngagem serpek ketoprakan kados ketoprak niku dos pundi? Ternyata ada kisah yang menarik. Nek menurut Mbah Sukron kuwi biyen arep mayang ora entuk yoga. Enenge yoga ketoprak siswa budaya. Gandeng yogane ketoprak iku terbatas isone mung ngiringi serpek dan ladran. Makanya Mbah Sukron terus kaya ngono, sederhana tapi akhirnya membuat ciri khas. Itu warna ketoprak masuk sekali ning wayang. Piye Mbah Sukron wayang ketok urip tenan Pak. Jadi ketika Arjuna gak ketok lembek, ketok gagah, ketok sangar ngono kok Arjuna nih. Lho niki Mbah Sukron iki awang niki Arjuna ketok sangar. Iki Suran pentas di Sanggar Sendit Cakran kan lakoni Wahyu Cakranrat dengan sanggit yang luar biasa membuat kejutan. Sing tak senengi nek dua adegan seolah-olah waktunya bersamaan. Nah, itu yang saya kagumi dari Mbah Sukron. Karena saya pertama kenal Mbah Sukron itu langsung, "Loh, iki wayang lho. Iki wayang lho. Kok kaya film karo ketoprak." Mangkel dhewe aku, Pak. Jujur mangkel dhewe aku nonton. Kenapa biyen aku gak ngerti video iki. Pas main ning Rebo Legen. Karena aku senengnya ketika ada Durno, oke ini terus ngerti-ngerti. Ada satu adegan jadikan dua tempat jadi satu adegan itu menurut saya ide yang brilian. Dan saya pernah nonton itu di film kebanyakan malahan. Lah, Wasit Gumelar itu mau menggunakan itu gung canda SDM wonge. Kuwi perlu berlatih suwe. Wah, ra umum. Enake wayang kan dalange dhewe sing mudeng. Wong sing main tangane dhewe. Perbunikane ditata-tata clear siji clear loro iki
clear loro urung metu tak cepake wayange Nah. cak cek cak cek. Enak nek ketoprak kan piye ya? Banyak resiko. Makanya saya pengen belajar ketoprak karena ingin mengambil semua ilmunya. Setelah saya pelajari itu ternyata banyak adegan-adegan di wayang yang mengambil ketoprak, setanan dari segala setting tata lampu. Kalau saya melihat wayang yang dekorasi full itu Pak Entus. Ya, Cuman rasa nonton wayang itu Pak Sukron. Tidak ada duanya menurut saya. berarti apike ngene lho, digabung lho antara Pak Andes karo Pak Sukron. Saya yang membuat format seperti itu. Digabung nek dalang dekorasi, pokoknya dekorasi ini Pak Antus, iringannya Pak Antus, rasanya Mbah Sukron. Nah, tapi jarang saya Mbah Sukron pertama langsung gumun kok. Kaget dhewe kok. Lah kok murah-murah biasanya kok iso kaya ngene ya. Terus pas adegan Arjuna ngajar Sinekula realis, gak kayak wayang lho, wayang kan seperti dibuat-buat. Kayak piye? Kayak gak tenanan kok tidak terjadi. Penonton tidak merasakan bahwa itu terjadi. Nek Mbah Sukron, aku nonton merasakan bahwa itu terjadi. Kayak piye ya? Kayak apa ya bahasanya ini? Penonton ikut merasakan lah intinya. oh iya iya. Iki berarti dalang saat ini sing kamu kagumi apa gumuni ya? Gumuni, tepatnya gumuni. Pertama gumun nonton Mbah Sukron. Sing digumuni berarti Mbah Sukron. Ini dalang. Sutradara film. Saya nek sutradara film itu tetap anu sih. Hanung Bramantyo. Karena dia Hanung apa Garin? Hanung nek aku Hanung. Hanung. Nek Garin kan aku gumudeng karena itu terlalu abstrak. Oh iya. Semua filmnya tuh aslinya apik ning terlalu iku seni tingkat tinggi sing iso memahami iku. Kayak opera Jawa ya. Karena itu kan didistribusikan tidak untuk semua kalangan menurutku lho, Pak. Karena tidak semua orang mudeng nonton kuwi. Nonton filmnya Heeh. Om Garin ya. Heeh. Kuwi rata-rata untuk festival. Nek festival lagi. Dalang Mbah Sukron Suwondo saat ini. Terusan sutradara Om Hanung Bramantyo. Pemain ketoprak antagonis. Aku tetap Pak Yusuf Agil. Pak Yusuf Agil. Ketoprak Mataram apa Jogja? Mataram itu Jogja atau Tulungagung? Maksudnya Mataram napa Tulungagung ngoten? Pilih ngendi? Tulungagung. Tulungagung. Oh iya. Nek Mataram kan nganu. Apa jenenge saya sendiri lho. Walaupun nadanya lebih realis, kayak coba gini. Tapi kan Mataram. Kalau Tulungagung kan enggak sedikit dibuat-buat tapi membuat penonton betah. Wah, saya nonton Pak Tulungagung itu nonton CD ya? Padahal mau MP3 tok. Oh, MP3. MP3 tok tidak ada tampilannya. Siswa budaya. Pak Sis. Nah, Mendo. Pak Sis CS. Wah, apik tenan. Lawas kuwi. Pak Sis kuwi kancane Mbah Narto Sabdo bareng piye? Ini saya ada kisah. Ini saya diceritani Pak Agus Krisbiantoro bahwasanya Pak Narto Sabdo dengan Pak Yusuf Agil itu sama mode vokalnya. Jadi Pak Yusuf Agil itu juga suka ngrungokke Mbah Narto Sabdo. Makanya banyak wayang dan ketoprak itu ada imbal baliknya, ada sing kene niru kene, sing kene niru kene. Jadi saya ingin pelajari ketoprak ben tak tiru pesane ben wayanganku apik, penonton seneng. Nah niku dadi tur larang. Nah, ngapane? kuwi. Nek gur main laris ning larang ya. Tapi larang nganggo bertahap dadi. Nah, pokoke tapi mulinge Bapak sampean kudu tetep mayang. Mbah kuwi mbuh laris ora kuwi sing anu Gusti Allah tapi tetep mbah kowe dadi apa? Biyen cita-citamu mulah malih, Bang. Biyen pengen dadi dokter. Dokter. Terus apa ya? Sing genah dokter. Tapi terus terserah lah saiki pengen dadi dalang apa ketoprak sing penting tetep dadi nganu duwe rumah makan barang, pengusaha barang biyen. Cita-citane di rumah makan bensasi nanggep wayang. Terserah mbuh duwe rumah makan apa dokter apa nganu sing penting jiwa seni, nilai senine kudu digawa terus. Iki pokoke lah sampeyan piye sing teruske bapak sapa? Awang, anak nomor 1, nomor 2 Mesti, nomor 3 Jagat, nomor 4 Jawi. Jadi sing lanang iki mung Awang karo Jagat. Iki kapan-kapan Jagat dijak rene gayeng iki. Sedo nyanyi Megah Tresno Jagat. Ning kene mesti. Ini
episode Jagong Gayeng antara anak dan bapak pokoke dek niki ternyata kebuka dene sekolahe mau sing di sekolah ke nggon sing favorit ya Pak. Mau di sekolah nggon favorit jadi men ketok pinter dhewe. Politik. Politik. Gue tak goleke sekolah kita sing sedang-sedang saja tapi yo kowe ora ketok bodho, ora ketok pinter. Yang penting berkarya terus di jalur sesuai dengan isi hati nuranimu. Oke, Mas Awang, matur nuwun. Oke, siap, untuk siap. episode pertama nganyari studio ternyata tamune Wangsit Winur Sito. Acara Jagong Gayeng. Ini untuk episode selanjutnya ada beberapa tokoh penting. Terima kasih konco-konco Sige Channel. Ampun lali, jangan lupa subscribe, pencet tanda lonceng. Masih bersama Sige Channel di acara Jagong Gayeng. Matur nuwun. Kupat lawe santen, lepat nyun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.